Ora viva pessoal, ora viva! Nhos ser ben-vindu a nha kanal, nha nomi é Nilton Levy e oji nu tene konvidadu spesial, Bruce Semedo. É modi? Mo ki bai bai Nilton? Trankilu? Fixe. Sta fixe. Konprimenta pessoal la na kaza la. Oi pessoal, tudu bon? Ta spera ki nhos sta dretu. Nhos sigi kanal. Exato pessoal. Yeah. Nu ten li o Bruce Semedo komu konvidadu spesial. Nu kumesa. Ken é ki é Bruce Semedo? Pessoal, talvez txeu di nhos dja konxe-m. Sima nhos sabe, Bruce Semedo é un pessoa normal, sima tudu nhos. N ten nha talentu ki é kanta, ki N gosta txeu, ki N ta da nha másimu. Undi ten algun di nhos ki ta da-m sénpri kel moral, N ta spera ki ta ben más pa da-m kel moral. Bruce é un artista ki ta kanta funaná, kizomba, afro i el tene várius trabadju na merkadu. N ta spera ma algun di nhos dja konxe. Izatu. Fla-nu li modi ki bu entra na mundu di múzika. Mundu di múzika sénpri desdi rapasinhu, sénpri N gostaba di múzika. Mas Mas era pa badju, badju. Ora ki tinha festa na zona, un badjinhu, Bruce sta dentu del. Inda ora ki ten dek, oh, undi ten, nhos txoma-m sta la. Era botizadu, kazamentu, un kualker festa, Bruce sta la. Dipôs, so ki antis ami N kria na fora, oportunidadi la é poku. Dja pa ti ki nu ta ben somadu ô pa nu ba praia e era konplikadu pa N realizaba un sonhu ki era pa fazeba un múzika. Dja dipôs mi N tive ta viaja pa Europa la e N tive kontaktu ku múzika dipôs tanbe kondison pa N grava un múzika dipôs é la ki N kumesa. E na altura kuandu bu txiga Europa kenha e na bu ridor ki insentivou a entra na mundu di múzika ô a kanta bu primeru tema? Pa fla-u, kantu N entra na Europa i la na Fransa, sénpri óra ki N tinha ténpu livri si, N ta tentaba skreveba algun létra si. Dipôs N tive un koléga ki ta staba na Kabu Verdi, sénpri e fazeba un múzika, e txoma Erminhu. Dipôs kantu e bai, El dja tinha un múzika li na Kabu Verdi ô dos, N ka sta lenbra. Kantu el txiga la, el txan ku kel létra. Dipôs, kómu el dja kumesaba, dipôs el fla-m ma N tene bon létra. El fla ma si kuza ma nu ta da un ke. Dipôs kantu el fla ma nu ta da un ke, dipôs N fla, ei, ami N sta xeiu moral, sô su ka krê. Dipôs nu ranja beat i nu faze. Nos primeru son, não, nha primeru son. Pa el dja é ka si primeru son. Yeah, ma pa mi foi nha primeru son. El é ki ki N kumesa, N pode fla-u, é é ku el ki N kumesa. Dipôs mi N ba ta sigi sénpri kaminhu pa frenti. I i oji kantu anu di karera N pode fla ma nhu tene? Oji, oji N sta ku 4 anu, 4 anu di karera. 4 anu. 4 anu ku didika a múzika, né? Sim, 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 4 anu mesmu ki N pode fla ki N kumesa foi 4 anu, foi 4 anu i desdi la N kumesa ta didika senpri, N ta tenta faze trabadju senpri ti ki oji N sta li ti ki N ben trae un alu sabe. Izatu. I stanu na Fransa, un país ki ten txeu kabuverdianu tanbe, nu sabe ma imigrason nen Senpri é ka fásil i alvês bu ten ki faze ténpu pa dividi entri trabadju ki bu sta na el i múzika. Modi ki bu ta faze es jinástika? Sima bu sabe, é bo dja konxe vida di Fransa, prinsipalmenti la na Paris. É ka mutu fásil, é ka mutu fásil, pamodi alén di múzika, N ten nha família, N ten nha trabadju. E dipôs ta ben ben ku múzika agora. E enton nha ténpu é si, e tudu nha ténpu N ten dividi-l en três. Ten kel momentu ki é trabadju, é kunprimisu, e sima bu sabe un ómi sen trabadju é ka ningen. E dipôs é ten kel ténpu família, dipôs kel ténpu livri si En vez di N ba juga bola ou N ba un kafé, un kuza asi, N ta didika-l asi na múzika. Na múzika, ta sta na stúdiu. Ya, ya, ya. Foi la ki bu lansa bu primeru álbum, né? Foi, foi, foi la, sin, sin. I fala-nu des álbum, bu tene-l li sin? N tene-l sin. Kel álbum. Pessoal, kel esse álbum ki sta na merkadu, nhos odja li. Ok. Falando des álbum, N ta ama nha mãe, é si mé? Já, mi N ta ama nha mãe. N ta ama nha mãe. Nton é un omenajen a bu a bu mãe? Sim, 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 sim. É... Kuzê ki signifika bu mãe pa bo? Nha mãe? Huu! Nha mãe é kuza más sábi, más filís. Mãe, bu sabe, mãe é manta, mãe é ka ten konparason. Yeah. Aha. Sima tudu mundu sabe, mãe é sô mãe, pá. Mãe é sô mãe, Ou não? É sô mãe. Foi difísil faze es trabadju? Foi, foi, foi muito complicado, me e como um gajo tinha txeu força e inspirason na mi, Exato. coragem, e N da nha máximo força kel ki N pode, ku apoio de alguns, N konsigi txiga un meta ki N kria txigaba, da un pasu. Es álbum ten 9 faixa musical pessoal, entre es li N atoia Dizorientadu, ki é un di kes tema N pode fla más popular di Bruce Simeiro, não? Ten más di 2 milhões di visualizações na YouTube. Por acaso é un múzika ki faze txeu susésu, ate inda sa ta toka, é múzika inda ki sa ta faze 3 mil vizualizason por dia inda, ate inda. É un múzika ki N faze-l asin, baziadu di dizorientamentu mesmu, kuzas ki ta pasa, dja sabe pessoal, bo ki konxe-l dja sabe óra ki pesoa sta dizorientadu, un ómi óra ki Panha txeu sustu na kabesa, surpresa. Yeah, é un múzika ki N pode fla mesmu, é inspira-m txeu pa N kontinua mesmu, pa pamodi kantu faze-l é é un múzika ki pesoal bira ta txoma-m, ta fla asin, moza bo kes múzika la bu inspira na mi. É fla kel-la é nha stória. Dipôs un múzika tanbê ki kantu el sai, el toka pa tudu ladu li na Kabu Verdi, mésmu la na Europa undi ten kabuverdianu, el toka txeu. E pur akazu, kantu el lansa-l i ate inda, oji N sta filís ku kel múzika. Tanbê nu tene Kabu Verdi na prezenti nes álbun li. Un jóven ki ta vive fóra, na Europa, Kabu Verdi inda sta na bo? Kabu Verdi? Ya. Kabu Verdi Inda ka sta na mi. Cabo Verde é na mi ke sta e sempre, é ka inda no, é pa sempre. Exato. Yeah. Ora ki nu ta sta fora, na estrangeru, nu ta da, sima ki nu ta da más importância pa kuzas di tera, é certo? E talvez é, é pamodi nu ta xinti kel sodadi. Yeah. É, sima kel múzika Cabo Verde la mesmu, e N sa fala di sodadi mesmu. Yeah, e ora ki nu sta fora pamodi nu ta lenbra nos infansia, e N ta lenbra mi ku nhas amigu nu ta baba skola, nu ta lenbra bu gentis grandi, e é muitu, muitu kuza ku un gaju ta lenbra e kila vida é diferenti. Dipôs, di vez en kuandu un gaju ta tenta manda kel mensaji, rilenbra txeu pesoal e e ta un atxa ma ta faze ben, sabe. Na, na, nes álbum nu ta tene Zouk, nu ta tene Funaná, tanbe Afro. Uh, entre kes géneru li, kal ki bu gosta más? Ami? Yeah. Ami, pa N fla-u di verdadi, ami é kuza kenti, é Funaná. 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 Funaná di nos. Di nos, terra, terra, yeah. Tanbe, rapazinhu ki kumesa na badju Funaná, e ka podia ser otu. Oh, não, oh, não, não, não. Claro, claro. Uh, videoclipe des álbum bu faze parti na Cabo Verde, parti tanbe na, na alguns parti di Europa, não? Videoclipe di, di, di nha álbum, sim, sim, sim. Foi um parti li na Cabo Verde, foi um parti na Portugal e foi um parti la na França. Yeah. Yeah. E mesmo e li na zona li, Eu tava falando. eu Yeah, fazia yeah, yeah. parte mesmo também. Yeah, aquele, aquele desorientado ali foi feito na mar de Foi, Tarrafal foi, um foi, parte. foi, yeah, tem um parte aqui no Panhel ali. aham. Fica mesmo, mesmo fixe. É. É, é um trabalho que foi bem recebido, eu estou para número de visualizações. Que assim, é- Qual que é feedback que tu tem recebido de pessoas que estão seguindo o trabalho? Feedback ki N tive di pessoal ki ta sigi nhas trabadju, N pode fla fãs tanbe, e foi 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 senpri puzitivu. É klaru ki nu ten kes parti negativu tanbe e pessoal, pur izenplu, ora ku sigi na kumentáriu, ten otu ki ta ki ka ta gosta e otu mesmu es ka nporta, es ta poi mau kumentáriu, mas ami kila sima nhu sabe e anos nu ka pode agrada tudu algen. Ya, mas tanbe ten kel parti bon e ki senpri ta da kel moral e mesmu kel parti negativu un gaju ta leba el en konta e talves e ta djuda-nu pa nu muda algun kuza. E talvez é ka pamodi es nu ta kriti dadu un kritika negativu ki é pa nu xatia, ki é pa nu leva mal. E talvez é bon pa nos. Pa kresce i pa midjora, não? Wala, wala. Oji si bu kritika na kel-li, N ta fla si, manhan N ta faze-l asi pa ser midjor. Talvez manhan bu pode gosta. Dja bu pode kri i da un kritika dja pa puzitivu, ka kritika pa negativu. Oh no. Yeah. Nta ama nha mãe é bu é bu primeru álbum. Kal ki é futuru di di Bruno Semedo? Bu sta na promoson inda di des trabadju ou bu dja bu sta ta pensa na na próximus trabadju? N ta kontinua i ta faze promoson sempri i mesmu ki lansa otu, kel primeru é sempri ta el ki abri porta pa kes otus, né? Exato. Por enkuantu inda N sta N sta na promove kel álbum li. N tene single ki sta pa ben sai, mas inda N sta so na trabadju. Exato. Talvez si tudu kore fixi, N pode lansa un single anti di fin di anu inda. Ok, nton ta ser prenda pa fin di anu i anu novu, ka simé ki 2020 ta traze txeu prosperidadi pa pa es artista, ka si? Falandu em promove tanbe nu ta fala di shows, modi ki sta aseitason di Bruce Semedo kuandu há konvitis pa partisipa na festivais, sobritudu li na Kabu Verdi ki ten txeu palkus, N ka sabe si ten risibidu alguns ou bu ta dizejaba más? É klaru, un gaju sénpri ta dizeja más. Ou nau? Yeah. Un gaju ta krê da pasu, pasu sénpri faxi, sima nos ta fladu, sima nos kriolu, faxi. Mas é, bu sabe, tudu kuza tanbê bu ten ki ta ten kalma. E divagar, divagar, e sen présa. E en termu di festivais ou en termus di show, di konviti, Konvitis asi tipu di kamara di sipu li nunka tive, N tive konviti senpri, senpri, senpri foi privadu, ya, senpri foi privadu, sima bu sabi mi tanbe N ka ten manager, é mi mi so, mi ki ta jera nhas trabadju, en termus di festivais, grandi festivais asin, ki é un sonhu mesmu di meu, ki N ta kre subi grandis palku, sima un kualker ta kre, es konviti inda. Inda ka foi, ka foi realizadu. Ainda, pessoal, ainda, ainda ka foi. Certamente ta ben ser pamodi pa número di visualizações e ten fãs e ten pessoas ki kre odja-l na se zona pa e kanta. Nton, ta fika li un apelu, bo ki ta organiza eventus e També, també. bo ki é responsável des área, poi atenson nes jovem, essa, N pode fla-u, praticamente na começo, ma 4 anu inda é un bebé, ma sertamenti el tene kaminhu lonji pa el anda, ok? É klaru, Nton, é klaru. nhos fika sienti i nhos akunpanha se trabadju. I oji mesmu é kuzê ki N pode fla-u é sta txeu konkurénsia, sabe? Yeah, Nu ten un prubléma, nu ten un prubléma ki txeu konkurénsia tanbê e sima nhos sabe tanbê konhisimentu, oji si bu ka ten un konhisimentu Kontaktus. e kontaktu e Oji N pode fla-u txeu artista i pa u ki N sabe bu ten ki ta kóre i pa bu konsigi algun kuza. Si si bu fika paradu nada, nada bu ka ta konsigi. Ya. I la na Europa, undi ki bu ta rizidi, na Europa, Fransa, la dja bu aprizenta bu trabadju na alguns na alguns lugaris? Por akazu la na Fransa dja N faze, dja N aprizenta, dja N faze lansamentu di nha álbum i dja dja N faze lansamentu na Luxemburgo, tanbe la na Portugal. Dja dja N bai la dus vez tanbe. Mesmu na Kabu Verdi tanbe dja N faze-l un bes, paske nha e pamodi nha álbum sta ku un anu i pokus ki sai. E pur akazu dja N faze-l na kel kuatu país ki N kria e N sta filis ma N ta spera ki N ta ten mas konviti pa N leba-l pa mas lonji. N ka kre para pa li. Agora falando di kel single ki sta pa sai, N ka sai si bu kre falanu un poku del tanbe. Single é é um single, é um single simples, é funaná ki sa sai. Pessoal é N ta spera ki nhos ta gosta, N ka sta da nhos titulu inda, é pamodi N tene dos titulu pa N da-l, agora inda N sta na dúvida si N sa ta poi un ou kel otu, pur isu N ka sta da nhos titulu, mas é kuza é kenti kenti, é sima mi N ta gosta, N ta spera ki nhos ta gosta, é kuza tera tera, videoclip dja sta pa kaminhu. Brevimenti, si Deus kizer, si tudu bai pa kaminhu, antis fin di anu, N ta faze nhos prenda. I ken ki ta trabadja ku bo en termu di produsons di múzika? Ken ki ten stadu ta suporta-u i ki ten stadu pur ditras di Bruce Semedo? En termus di produtor, dja N trabadja ku várius. Dja N trabadja ku Maicon Monteiro, dja N trabadja ku Jess Pro e Kid. Tanbê es trabadju ki N tene pa ben sai foi fetu pa Lino Gomi e Kid, es funaná. E tanbê N ten trabadjadu ku Hermes Pro la na Paris tanbê. É isso, é isso. Exato. Minhas produções é, foi esse que está por trás disso tudo. É, são bons nomes, grandes nomes, certo? Então é por isso que trabalho tem grandes qualidades. Sabe? Então, vou que ainda que conche e que ainda que ouve se música na YouTube são vários que pode pesquisar Bruce Semedo e o tem nele, ok? É claro, é claro. Agora, dê uma mensagem para os fãs, pessoas que te suportou e que se ela te defendeu na tudo. Yeah. Nunca pude bem sem deixar, não, sem deixar essa mensagem também, o que me xinti. Sabe, pessoal, é, tudo nós que está seguindo, é, que está dando aquela força, é, mesmo o bom que está dando, da espera um dia outra passa está dando. É, nós siga Bruce Semedo, é, sempre, a hora que trabalho está, nós partilha, nós dá aquele moral. Si nhos oian num kualker lugar, ka nhos tene medu nen vergonha di txiga na mi. Sima alves N ta bai tal sitiu, N ta odja un algen dja odja mi, dja konxe-m, ma el ta fika ku vergonha di txiga na mi. Alves el ta fika so ta punta dedu pa kolega, é el, é ka el. Si nhos odja-m, nhos txiga na mi, nhos da-m falu, sima nhos sabe, ami basta nhos da-m falu primeru bes, komu mi N ka konxe nhos, É un bes, ma nhos da-m primeru bes, sugundu bes e mi ki ta ba da nhos fala tanbe. Pur isu, mensajen ki N ta dexa pa nhos, un grandi abrasu pa nhos tudu, pa nhos konsigi ta sigi-m e faze u ki nhos ta faze senpri di ben pa mi. E grasas a nhos, oji N sta na kel intrivista li pamodi nhos. E oji si nha múzika atinji 2 milhon ô 1 milhon, mésmu ô 10 mil vizualizason, é pamodi nhos. Enton, purtantu, anhos é nha forsa. Exato, exato. Kel-li ta bai pa tudu e fãs espesiais di Bruce Semedo. Nhos dexa li na komentáriu forsa pa es artista, ok? Kuzê ki bu ta kre fla li ki nu ka pergunta-u? N kre fala tanbe di artista tanbe. Yeah. Sabe, kuza é si, N kre más union, pur izénplu, N kre odja más union entri artista kabuverdianu, pamodi Eu sta ku 4 tempu ma é di speriensia. Bu sabe ora ku entra na mundu di musika bu ta oia bu ta oia txeu realidadi ki nen bu ka sabia. Pur izemplu N ten artista, artista txeu bes es ta faze kunpanheru mal. Ta oia 2 amigu djuntu, 2 amigu ki pudi da kunpanheru forsa, korason linpu, li nsin e ta ben e ta da kel denti, e ta kebra pa kosta. E si for prisizu, si ten algen ki sta ba bu xou, el pode fla pa ka bai. Ta tadja algen pa ka ba bu xou. Otu ta, mesmu si ten un kontatu, un xamada pa xama-u, pode tene bu kontatu ka ta da. E N atxa ma kel-li sta mal. N atxa ma nos artista nu ten ki ta apoia kunpanheru, tipu, di korason, sabe? Mesmu ki bo, bu pode sta más altu asin, bo bu pode sta más baxu, mas. Un kuza é sertu, tudu algen ta kumesa di baxu pa riba, non di riba pa baxu. Ya. Exato. Artista, kel-li é pa nhos, ka nhos atxa mal, nu ten ki ta apoia kunpanheru, ken ki sta la di baxu, ken ki sta la di riba, senpri pa nu da kunpanheru kel forsa, ku umildadi na korason, e sen faze kunpanheru maldadi, sima N stevi ta odja alguns. Kel-li N sta ta fala di alguns ki N odja, é ka tudu, mas é alguns. Nu nu ten ki ta leba kel kuza la en konta, nu ta faze atenson ku nos kolega, mesmu si nu ka pode apoia-l, ma ka nu mostrata-l. Ya, é kel-la. É un prazer tene-u li, Bruce Semedo, senpri N ta kunpanha bus trabadju y N ta dizeja ki kada vez más bu ta traze-nu más trabadju y ku más kualidadi, ki bu ta alkansa bus objetivu y bu ta da pasus longu. Ka simé ta leba bu stória ki tanbê alvês ta riprizenta stória di otu algen na mundu di múzika. Kasi N ta dizeja-u tudu di bon. Nha manu, kel-li é. N ta agradise-u di já pa intrivista ki nu sta li, pa konviti i muitu obrigadu pa kel forsa, pa u ki bu sta faze pa mi. N ka ten nada pa N paga-u, é Deus ki pode paga-u i pur isu N ta fla-u muitu obrigadu. Yeah. Pessoal, kel-li foi Bruce Semedo inda konvidadu spesial. Sertamenti é primeru di muitus ki sta pa ben, ok? Nton nhos fika sienti, sin ki tiver novidadi, N ta traze nhos li, ok? One love.